Nan zate cungah, kan zate cungah Thiang Thlarau chungin a chuakmi thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Tuzan caan zongah Bawipa nih kan zaangfah ṭhan caah amah hmaika kan chuak ṭhan kho. Zan thum Pathian bia kan i ruahmi hi nang na cungah zeitindah rian a ṭuan? Na ruat colh maw? Nai nunpi maw? Na zul maw? Ngeih sawhsawh in homo nih thluachuah kan co kho lo. Cucaah cun pei voi tampi kan chim lengmang cu. Matthai ngan paruk a me 46 ah zeiti? Zeicahdah Bawipa, Bawipa tiah nan kau lengmang ko? Kan cawnpiakmi hna nan tuah ṭung lo, nan zul lo. Ka, ka cawnpiaknak a thei a zulmi hna cu lung cungah inn sakmi bantuk khor ṭha tein lung cungah tungbunmi cu zei bantuk tilian man a fenh kho lo ti kha a cawnpiakmi si. Ka cawnpiaknak a thei ko nain a tuah lomi cu, a zul lomi cu, hna theihnak tiang lawng a simi cu sak cio cio a si ko lai nain these cung in sakmi bantuk ngei cio cio a si lai nain ai lo lo. Pathian bia hi kan Laimi nih hi pinah thei ding dang um ti lo. Va virh khoi ding um ti lo. Kanmah nih i nunpi ve ding, zulcol ve ding, relcol ding, tuah ding kan tuah lo cu te. Revival a tlung lengmang a ṭha tuk, kan i lawm tuk. Kan lim kan lam kan i lawm tuk a ṭha tuk. Zarhpini chiarte biakinn kan phan peng a ṭha tuk. Kan zia ai rem lo. Ngaihthiam nun kan nei lo. Khamnak kan co hnu ah zia remh ding a tam tuk caah ngaihthiamnak nun lei nei lo buin vancung pennak mithiang mi hna dawtnak ram chungah lu khawh si lo. Samuel pahnihnak a ngan 16 a hme pakua. David cu a fapa a hrinmi Absalom nih Absalom nih ka thah lai tiah a dawi. Tuzan ah Pathian bia na ngaih tikah i biatak a chimtu kai biatak nan i biatak ve hau. Pathian nih a duh lo bikmi cu a phung men in ṭawan i ai umkal sawsawh a duh lo. Uico lam kal phun i kal sawsawh a duh lo. Tuzan ah fapa mang zeidah ka co lai? Kei zong nih zeidah an co ve lai? Samuel pahnihnak ngan 16 me pakua a cung in a tanglei kan zoh si ahcun Simai nih David cu Simai cu Absalom nih a ralkap pa si, ai bochan tukmi pa si. Nangmah David Saul inn chungkhur khar thisen a chuahtu Pathian dantatnak na cungah tlung lai tiah phunphun in chiat van ser these hna vorpa hna. Cu lio ah cun David i a ralkap pa Abisai timi hin David ai bochan tukmi si ve. Hi uico thicia nih hin ka bawipa i chiat a ser maw? Ka va kal lai hngawng ka chok lai ti. Ka tan lai ti. David a lungput ai daw kho ning hi khuaruahar si. David nih zeiti nangmah le na pa innchungkhar kar zeidah nih thlak dai tein um. Pathian nih va kal law David khi chiat va ser tiah fial sala ho nih dah kan theih? Na thei lo ka thei ve lo ti David nih a chim duhmi cu. David khi va kal law chiat va ser tiah Pathian nih fial selaw aho nih dah kan chim khawh? Ani nih khiti chiat a ka ser ruangah khin dakaw Pathian salpa nih hin thluachuah ka co lai i amah bia chungin a chuakmi khi amah cungah a kir ṭhan lai cu ti cu. Kan piantharnak a sau khawh ning hi nizan zongah ka chim lengmang bantukin keimah zong ka si ko. Cu hlan vialte chung caan zeimawzat chung kan piangthar kan ti kan lam ko nain ngaihthiam nun hrim kan nei lo. Kan Khrihfabu ah ngaihthiam nun taktak a um kho maw? Innchungkhar khar maw nu le va karlak ah miphun chungah ngaihthiam nun nei lo bupin dawtnak ram chung a lu khawh si lo, Pathian pennak a lu khawh si lo. Khamhnak na conak sau tuk cang cu te. Zeiruangah dah tuzan hi bantukin caan hi ka van thawk hmasat ti si ahcun dawtnak nei loin Pathian pennak chung a lu khawh si lo. Keimah ti bu ngah lo. Khamhnak tu cu na co cang zumhnak thawngin. Ti kha kan nol lengmang mi si. Atu caan kan thawk hi a van tlai ngai. Oi dang ahcun pasarih le cheu kan thawk. Hi nazi cheu pakhat dek minute 40 hrawng kal cang. Le caan kha kai hnawh ko lai nain rikhuatnak a um pah caah na chimmi a tawi deuh ko ti si caah khan nannih zong nih thaizing kha thaizing rian ṭuan lo si nazi pakhat le cheu ka chim i a tawi pa tawi deuh ko ti si caah tette khan zong ding kha um pah caah khan ti Australia minung thongkhat zasarih zariat hmai ah thawngṭha ka chim ka zo hna i Bawipa nih a ka zaangfah caah Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ti maw ṭuan ti lo minung nunnak chungah zeitindah hmunhma lak lak lo ti ka zoh peng. Thiang Thlarau rian a ṭuan ti lo si cun na nazi pakhat ah ka ngol lai. Thiang Thlarau cu a fim tuk ca caan upat zong a thiam. Mi hmai ṭhudir zong a thiam, burbal long khua sa lo. Nazi pahnih ka chim ah hin dakaw. An ngeih ning a ṭha tuk le a van di bak ah na phungchim tawi tuk tiah panga paruk ning ka zuan hnawh caw. Zia ka duah le hna nazi pahnih rilmal a sau a tawi tuk ti cu hawi dang chim in voi hnih chim pei si cu. Nanmah ca cu a ṭha ko nain a ngai kho lomi an um ve lai. Nan ruahpiak thiam hna lai mu ka ti hna. Bawipa nih a kan zaangfah. Cucu Bawipa nih ngeih duhnak kha a pek hna caah a si. Nanmah an hremtu hna kha Pathian sinah thluachuah halpiak hna u. A si, thluachuahnak kha halpiak hna u, chiatserhnak si loin. Mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuah ahcun ṭhatlonak in lehrulh hna hlah u ti. Bawipa cawnpiaknak si. Minung ruahning he ai lo lo. Na piantharnak sau tuk cang hi. Keimah riri mi puar phun ka rak si lo. Ah, hlan le bang ahcun ka duh lo ning ka duh lo ning nawn i phung an chim man a thinhang mi ka si ve cu. Atu cu vancung pennak ka pem cang ca hin ngaihthiam i thluachuah hmuhnak ti ka theih cang i nan duh paoh in rak ka ṭhua cang u. Kai ready tuk ngaihthiam dingah. Mi vialte nih a ṭha ti an ruahmi tuah kha nan i zuam lai ti. Nangmah nih a ṭha timi lawng si loin mi vialte nih a ṭha an timi kha zuan hnawh nai zuam lai ee ti. Mah hi nizan ah khan tlawmpal ka chim cangmi si. Mi vialte i rem awk kha nan i zuam lai, nan i zuam khawh chung nan zuam lai ti. A piangtharmi lawng thlacam group lawng ti lo. CBMC lawng kan nan rem lai ti lo. Nan pawngkam mi vialte i rem ding kha a zuam rimrim nan i zuam lai ti. Minak mirang nu le va zong nan i zuam lai ee ti. Roma ngan lei nih a meli kan cawnpiak mi si. Phullam mang hlah u. Ka u le ka nau hna, Pathian thinhunnak tu nih cucu tuah deuh ko hna seh. Zeicahtiah Cathiang nih pei phullam cu keimah rian a si, keimah rian a si, keimah nih ka lehrul hna lai tiah Bawipa nih a ti kha a ti. Zumtu a fale hi aw, i sawhchih kan, kan rian rak si ti lo. Kannih nih cun chunglei in in tuar i thlacam i Bawipa ka zaangfak in kho ti lo hi in khawhnak a neimi cu nangmah lawng si ka chungah mun ma van la ka mualphoter hlah ka nupi ka ngaihthiam khawh nakhnga ka va ka ngaihthiam khawh nakhnga ka rian ṭuanṭi ka ngaihthiam khawh nakhnga ka zaangfah ti Bawipa van ah khan Bawipa nih aw ka fapa nih hin mi ngaithiam kho lo tu ti a theih i ngaihthiam nun a nei ngaihthiamnak tling a neimi dawtnak tling a neimi a kau cang hi an zuan hnawh ve lai a cheu cu zarh hnih zarh thum rau kho Atu nu le va nu le va karlak ah kan piangthar kan ti hallelujah kan ti nain kan i ṭhen kan i si lengmang. Khrihfabu chungah sik le sik ai ton peng ahcun a kang cu te. Ngaihthiamnak nih ai rawkmi vialte a rem dih cu te. Cathiang nih na, na ral cu a rawl ṭam ahcun rawl va pe, a ti hal ahcun ti va pe. Cuti na tuahnak nih cun a lu cungah meiṭil na chawnh a si lai. A ti bang khan va tuah. Ṭhatlonak kha i teiter hlah u. Ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei zuam u ti. Hihi a piangthar mi sawsawh nih phak khawhmi si lo. Thuk taktak in thlarau ram ah kar hlangmi, nun a cawng pengmi nih phak khawh si. Ṭhatlonak kha ṭhatlonak in lehrul hna hlah u. Volpamnak kha volpamnak in lehrul fawn hna hlah u. Thluachuah peknak tu in lehrul hna u. Zeicahtiah Pathian nih an ko hna tikah thluachuah kan pek hna lai ti pei si kha ti. Peter kuat khatnak ngan pathum he pakua. Nangmah te nih check na piantharnak sau tuk ka piantharnak sau tuk ve. Biatak te nun kan cawn lo si ahcun kan i ngaithiam kho lo hmanh. Kanmah Khrihfabu lawng kan si lo, kan si dih zumtu vialte. Bawipa vial nih vailamtah cung bakin amah thattu hna bak kha ka pa ngaithiam hna. Phundang in an hrut tuk hi an tuahmi a sullam an thei lo. A cui ka mi kan nih zong ka piangthar ti innpa zong ngaihthiam lo nupi le zong val zong ngaihthiam lo bantuk keimah bia in bia tlu seh. Kha bantuk ahcun Satan nih hmun hmalak duh tuk cu. Ka forh khawh hna ti si kha ka ṭhuat khawh cang hna ti si aw. A zapei ai beng cu kan thei lo cu. Paul nih dah kan cawnpiak? Korin kuat hnihnak a ngan pahnih hme khat ah. Cuti ka ngaihthiamnak cu Satan thil tinak kha Satan nih ka tei sual la seh ti ka duh caah a si. Zeicahtiah Satan thil ti ning cu fiang tein ka hngalh ko ti. Korin kuat hnihnak a ngan pahnih a mele ka dah. Cuti mi ka ngaihthiam hna lengmang cu Satan zertiannak ai dawmi zong i si hna seh, nu le va zong i si hna seh, Bible carel an huam mi zong hi lak piak hna ning, Khrihfabu buaibai hna seh, ai man lo tuk Satan cu a busy tuk. Cucaah Paul nih Satan thluak he theih tuk caah sikter a kan timh cang hi ti thei ka ngaihthiam peng hna ee, ka ngaihthiam peng hna. Kan thei lo le voi tampi ka chim cang kha. I sik tikah han a kan ngaithiamtu paoh mi teitu nan si. Ala le lim ai cirmi hi a sung bakmi Pathian maya. Pathian maya teitu si kan duah cu minung maya sung lengmang pei hau cu. A fawimi si tung lo. Hi cawnpiaknak hi aw a chimtu ca zong a fawi te. Ka rak chimnak sau tuk cang. Kai nunpi khawh cuahmahnak hi a sau, a sau tuk rih lo. A har tuk, a har tuk. Atu tu ahcun kai zawtpi bak mi ha sian ka chim lomi tam tuk. Bawipa he kan temtuar ṭimi tam tuk. Bawipa nih a ka zaangfah bak ve. Cucaah hawikom dawt a simi kha Satan nih sikter a kan duh. Upa hna zong sikter a kan duh. A tactic si. Satan nih teimi maw kan si lai, kanmah nih dah kan tei lai. Hi ka hrawng rang an dawh Laimi zumtu vialte kan i tap dih cu. Ṭhen awk tlak lo zong kan i ṭhen dih. Nu le va zong kan kuai dih. Innpa chakhang zong kan i rem lo. Siangpahrang pakhatnak ngan pahnih me 44. Cun siangpahrang nih cun Simai cu nangmah nih ka pa David cungah ṭhatlonak na tuahmi vialte kha na lung chungin na hngal ko ti. Ṭhatlonak kan tuahmi vialte kan lung chung kan hngal ko. Ṭhatlonak kan tuahmi ai thup ding um lo Pathian cungah tla dih. Ṭhatnak na tuahmi Pathian cungah tla dih. Aa vaivuan ding um lo nangmah sinah kir dih lai. Bible hmun dang ahcun kan van thi le cangka hin kan nun chung i kan tuahmi vialte nih a kan dawi dih lai. Pathian hmai ah biaceihnak biaceihnak kan chuak te lai. Jesuh hmai ah khi biaceihnak hell tlaknak vanram kainak kong, kong a si ti lo ka khin. A chimmi zeiti? Cucaah ṭhatlonak na ṭhatlonak cu Bawipa nih nangmah lucung lila a kirter lai. Ti. Aho nih dah chim? Solomon siangpahrang pa nih a timi si. Simai nangmah ka pa a ral pengtu na si caah ka pa David innchungkhur khan a kan raltu na si caah na lung chungin nai theih tu chun ni ah zertiannak na neimi nai theih Pathian nih a theih ṭhatnak na tuahmi a thei dih a luat ding um lo kan luat lai lo hmanh hell ah cun na tla ṭhan lai lo nain na zun lai na nun chungah Hlan lio bantuk Bawipa nih kan tat lai lo. Fale chimh ngei lo nak ra lai. Tharifa zawtnak ra lai. Sining lungtling khawh lonak ra cang lai. American American pressure kan petu hi aw thlarau na ṭhawn lo cun na tei kho lai lo. Mirang a fim tuk mi nan tei kho lo, a molh min tam tuk. Bawipa nih a ka zaangfah hi American pressure te pawl a kan petu le depression state vialte ke tang ka chia dih hna Bawipa ṭhawnnak thawngin. A kan ti kan Pathian a ṭhawng tuk derter tuk hlah usih ca. Ka tuahpiak hna seh ti na duhmi kha mi va tuahpiak hna. Roma ngan Luka ngan paruk a hme 31 ah a tawinak tein ka chim lai, ka chim ning a tam caah tuzan cun van ka ngaihthiam lai, kan caan zong kha van tlai ca ti. Nan pa cu mi zaangfah thiam a si bantukin nannih zong zaangfah mi zaangfah thiammi nan si va si ve u tiah a ti. Midang ca i na hmanmi tahnak le relnak kha Pathian nih nangmah ca zong a hman ve lai tiah nizan ah kan rel cang. Luka ngan paruk a hme 38 ah. Mi nih ka tuahpiak hna seh ti na duh ahcun mi a tuahpiaktu na si lai ti. Vancung pennak hi tu tuzan ah chim kai timmi sa tangah khan chim thluahmah ka duh. Mi nih ka daw seh ti na duh ahcun mi a daw hmasa tu na si lai ti. Midang midang ca in na hmanmi kha nangmah cung zongah hman ve si lai ti. Kannih tu cu mi nih kan palhnak te kan ngaithiam hna seh ti kan duh i mi palhnak ngaihthiam kan i tim lo. Mi nih mithmai ṭha tein kan chawn hna seh, kan upat hna seh ti kan duh i mi upat kan thiam ti lo. Ahohmanh a thiam cian kan chuah lo caah kan cawng hna lai, kan zaten kan cawng hna lai. Kan Khrihfabu Bawipa nih a kan dawt tuk bantukin Bawipa a daw vemi kan si lai. Bawipa nih dawtmi si lawng duh i kan nih nih mi dawt Pathian dawt hmanh lo. Pathian cu na kut nih tawng lo. Ki ki khai khat din awk zong ṭha fawn lo ṭung lo caah khoika dah si lai? Na minung hawi cung i na tuahmi paoh Bawipa cung a tla dih. Bawipa nih pei tampi Baibal chungah kan cawnpiakmi tam tuk cu Cathiang nih ka pe chan rua na ti si si eh mission rian ka ṭuan rua na ti cheuhra che ka pe rua na ti mi ka daw hna rua na ti laksawng ka ṭhen hna rua na ti mi ka bawm hna na ti nangmah sinah kir dih ṭhan lai a luat ding lo thluachuah nangmah ca lawng te thluachuah si dih. Na ral kha a tluk tikah i lawm hlah, a ril tikah na di riam hlah, zeicahtiah cu bantukin na um ahcun Bawipa nih a hngalh lai i na cungah aa lung aa lawm lai lo i amah kha dantat loin a luatter sual lai ti. Phungtluk bia ngan 24 mi le sarih. Na ral an ral tu a tluk tikah i lawm hlah ti a cung kan rel cang kha. Thla campiak a rawl ṭam ah ti pe rawl pe. Hi hriamnam hi cu ka hman pahnak sau tuk cang le kan Khrihfabu ahohmanh in ka tei ti lai lo ka ti bak. Nan a zeiti hmanh khin chuak seh ngaihthiam ding ka ri di bak ve. A sau tuk sual lai ka ti i ka van lak pah thluahmah hna mu. Ka min in ka kawhmi hna nih khan an lung an ṭhumh i ti. East chanrelnak pahnihnak a ngan pasarih a hme hleili. Atu chan holh i kan chim ahcun mipiangthar hna nih an lungthin a ṭhawng tukmi an ṭhumh ahcun ti ka si. Keimah an i tinak hawinak in ka piangthar ti zong nga lo. An ṭhumh i ti. An lung a puarhrang tukmi an ṭhumh i thla an cam i ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo kha an mer an lam ṭhalo in an i mer ahcun a ti. Kan lungput a ṭha lomi mi piangthar pawl nih kan zia a ṭha lomi vialte kha kan thinlung kan ṭhumh i kan i mer ahcun ti kha chim duhmi si. Hi cu a ṭha lo Bawipa nih duh lo keimah ca zong a ṭha lo timi thluachuahpinak simi kha nan ngol ahcun a ti. Vancung khin ka run theih hna lai. An sualnak cu ka ngaihthiam hna lai ti kan pianthar hnu dawh kan sual tuk cu. Ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai ti. A bia hi ka uar tuk. Ka min in ka kawhmi hna nih an lung an ṭhumh ti. Ai toidormi Bawipa nih cawisan a duh hna ti kha ni zan ah kan chim maw tian zan ah. Ka mithmai kha fel tian an kawl i an lam ṭhalomi kha an i mer i thla an cam ahcun vancung khin ka run theih hna lai ti. Sualnak tam tuk bu he Bawipa au hi Bawipa nih a theih a herh cemmi si cu. Zertiannak lungthin he keimah tinak he mi sual mi palnak thinlung chungah khat i ken bupi i thla kan cam i dawh Bawipa nih a theih a herh bikmi cu nan aunak aw thei ding ah ka hna chet lo ti Bawipa nih. Isaiah Isaiah 59 mi pakhat pahnih ah hmun tampi kan hmuh. Miding mi hna thlacam tu cu Bawipa nih thei duh tuk. Nan ram ka damter lai, nan Khrihfabu ka damter lai, nan innchungkhar ka damter lai. Tangka nan lung le theihnak keimah nih ka phisin khawh. Pathian ka si ka ṭhawng tuk te. Ya Peter hmanh pei ngunkhuai peknak dingah a lungre thei cang le Bawipa Jesuh nih Bawipa Jesuh khan van ti tuk tikah Peter sio va thlah. Nga na siomi chungah tangka ka chung um lai. Nangmah le keimah ngunkhuai peknak ding a zawh lai ti cu. Tangka zong hi Bawipa chung um dih. A duh cang kan pek khawh dih. Mathai ngan 18 a me 21 in kan zoh si ahcun a tawinak tein chim ka duh caah zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk hi a si ti 23 nak zawn ah Mathai ngan 18 a me 23 ah siangpahrang nih sal zohkhenh ai tim hna. A thokka te ah khan a bawipa nih ngun talent pahra kha a bat a ti. Na ka batmi hi tangka ka pe dih, na ka pek lo si ahcun na nupi le na fale sal ah ka tlaih hna lai, nangmah zong thong kan thlak lai a ti. Ai thaw riangmang i a van nawl cang. Bible ning te si loin a tang ta cun ai lo ko nain a cung kha keimah nih khan hrilhfiah bantuk ka van chim lai. A nawl Ka bawipa tang ka nupi le ka fale ka dawt tukmi hna sal ah ka tlaihpiak hna hlah. Cun keimah zong hi ka tlai hlah ka zaangfah ko. Cham kan duh tuk ko nain ka siafa ca kan cham kho lo. Cuahcun kuli ka ṭuan ko lai kan cham ko lai tiah a nawl tikah a nawlnak mithmai le a tuahsermi le a aw chuah nih khan a bawipa lung a ton caah na ka nawlnak nih hin ka lung a ka ton cang caah na neihmi na nupi le na fale hi i lawipi hna law tangka na ka batmi ka cham ti hlah. Cun nangmah zong lunglawm tein va lawi cang a ti. Cucu ngaihthiam tling bak si. Jesuh nih vailamtah cungah kan sualnak vialte hell tlaknak i a dawntu cu a kan ngaihthiam bak nai cohlan duh le hlan duh lo si. Anih kha ngaihthiam cang a simi pa kha a va kal ṭhan i zei thluachuak tangka tlawmte a batmi kha a va hmuh ve i anih cu a hngawng in a dih ti or in a dih ti. Amah nih cunglei a bawipa a rak nawl bantuk khan a khu Baibal i ka bawipa ka bawipa tangka ka nei lo ca si ka zaangfah ka nupi le ka fale cu ka tlaihpiak hna la van ti ve cang. Amah vial ka cunglei a bawipa nih a rak ngaihthiam cang nain anih nih a ngaithiam duh ti lo i a tlaih i thongthlak. Cucu sal dang nih cunglei bawipa an chimh. Mah hngal lo khat tluk ngun talen pahra anih vial tlawmte simi. Cucu maw atu ah kei nih ngaihthiam tling bak in ka ngaihthiam cang i anih tangka tlawmte cu a ngaihthiam lo pinah a nupi le fale sal ah tlaih hna ti ka sin ah ratpi u ti. A cham thlu hlan lo thong ah thlak ti. Ho cawnpiaknak Jesuh ka chuak bak si mai. Keimah cawnpiaknak si lo. Nan unau hna kha nan lungchung dihlak a muru tiangin nan ngaihthiam hna lo ahcun nannih zong hitihin tuah nan si lai a ti tikah hin a hlan chan bantuk thongthlak taktak si lo. Nan innchungkhar kar nuamhnak a leng kho ti lai lo. Na life a kal ning a hmaan ti lai lo. Thinlung retheihnak nih an dum dawi lai. Rian na ṭuannak ah siama lulu ṭin kan sin rat lio kan nan thei ko lo maw? Kawlram ah minthang a si. Mi ngaihthiam nun a nei lomi, mi huatnak nun neimi cu nan chung ah zawtnak um la ti kha. Hi bantuk lungput ke a buai bai tukmi iPhone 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 le dawh chung le zawtnak ai can dih cu. Cucaah vailamtah cungah kan sualnak Bawipa nih a kan ngaihthiam i kannih teh kan i ngaithiam maw ti kha tuzan ah biahmaithi bantuk ngaihthiamnak nun nei lo piin zeitim hmanh in Pathian pennak chung luh khawh si lo. Dawtnak ram chung luh khawh si lo. Kan Bawipa Jesuh cu vawlei ah a Pa nih vancung in a van thlahmi rian ka ṭuan cang lai tiah vancung a rami ka si tiah leksuai ngai in a choi colh lo. Ni 40 thla cam ta he. Vancung i ṭummi kan Bawipa Jesuh ni 40 thla cam ta. Amak khuar si. Ziah ni ca fawi te zong ṭuan khawh si ko hnga lo mi maw? Ni 40 tukforhnak ing ta rih. Sorry. Satan nih a rawl ṭam tuk lio tlang kai pi tikah tukforhnak a ing ta, minthannak in a lem, rawl in a lem. A lem kho lo. A hong kir tikah zeidah tuah? Mi zeng a damter hna, tampi mi zaw damter hna. Mathai ngan pali ah khan hmuh khawh dih si. Mathai ngan pali mele siri ah kan hmuhmi cu cu caan thawk cun Jesuh nih vancung pennak a nai cang caah nan sualnak kha merhtak hna u tiah a chimh lengmang hna ti. Vancung pennak a nai tuk cang a ti. Mathai ngan panga me pathum ah cun zei ti chan? A zultu hna kha tlang cungah pum hna a cawnpiak hna tikah a kam a van pau tikah a mur a van pau tikah cun mi chambau ka si ti ai hngalmi cu mi lunglawm in nan va si dah vancung pennak nan mah ta ti thlarau in mi chambau ka simi cu ka si ti ai hngalmi cu mi lunglawm in nan va si dah vancung pennak nan mah ta si ti. Bawipa nih tuzan ah kan Khrihfabu hi CBMC Khrihfabu hi Pathian Khrihfabu hi kan chambaunak thuk taktak kan hngalhter seh. A si khawh le bang ahcun aw na chambaunak nai hngal i Pathian mah na mitthli tlak lo hi thlan lo hi thla cam hmanh. Hiti minung nih kan chambaunak kan i theihmi cu a si rih lo eh. Bawipa sin a rami chambaunak van i pem ahcun aw Bible voikhat kan van rel dawh kan rel lomi a tam khawh ning kan thei cang cu. Minung pakhat te kan van ngaihthiam na dawh mi kan rak ngaihthiam na lomi a khan kha cang cu. Vancung pennak cu aw nanmah innchungkhur khar ca lawng si lo, kan innchungkhur khar ca lawng si lo, CBMC ta zong lawng si lo, vulei mi vialte a zawi dih e ti. Vancung pennak ah cun mi chambaunak hmu hmasa si lo ee ti, kanmah chambaunak hmu hmasa si ti. Mi nun ziarem hmasa si lo, kanmah nun ziarem hmasa si ti. Nungak tlangval pawl, Bawipa nih zaangfah hna seh. Nupi ṭha nan kawlnak ah nan lungre thei tuk cang hi. Pasal ṭha nan kawlnak nan lungre thei tuk hi. Kawl duh hlah, nangmah ka ṭhat i tim ta. Bible cathiang rel nun nei ta. Tlangval hna thleng le lek hlah. Tlangval ai lek ai thleng le lekmi cu patang nih nin duh ti hna lo. Nangmah kha Bawipa a ṭihmi na si i thinlung a thiangmi tiangin Bawipa na kawl i Cathiang rel nun thlacam nei nun na si ahcun mi nih kawlmi na si lai. Capo ka sei cang ka voikhat. Lai lei kan nu le kan pa pawl an mak lo tuk ka nu le ka pa zong an rak si ve ko lai cu. Fa, fa, zuding takmi fa hna neih mi fanu a fel taktak mi ṭhit duh. Ka capo hna le kei cu kha bantuk cu zuding nu bak ṭhi ve hna seh ti. Nan ning zak lo ba fale vial zu din tuk. A cui mi fel bak kawl duh. A phung si lo. A ding mi le ding mi kha um na seh. Capo ka sei piak tawn hna cu. Kanmah kan ṭhat ahcun aw khoika paoh kan i tlum ko lai. Khrihfabu ṭha na kawl lai le va kawl law a ṭha deuh na timi va lut hmanh. Tlawmpal ah cun minung an si cio le an zia na thei la le maw ka nu aw na ti la. Khrihfabu lianlian zong ah hin aw mi piangthar hi kan pemh lo tuk le a piangthar mi pawl nih a kan tui lo tuk tiah a dang deuh ah i pum na sin ti le bun chuak. An chuah thlakhat thlani cu an i daw ngai an ṭang ngai le a kum thumnak hrawng ah hin cun minung zia hong lang le an rak i ṭhial hlannak in an buai deuh. Chuah nolh bu ṭhen nolh an i tim cu ka hmuhmi ka theihmi tam tuk. Vancung pennak kan pem cang hnu tu ah cun keimah hmangin kan Khrihfabu Pathian sunparnak lang seh. Kan Khrihfabu ah ca thla ka cammi a tlawm tuk. Mi nih zohchun awk ka thlak rih lo, ka nupi le ka fale zong zohchun awk ka thlak rih lo. Pathian biathli man ka thei kho rih lo, ka thlacamnak pakhat te zong an dam kho rih lo. Minung pakhat te man ka ngaithiam kho rih hna lo. Keimah tu i ka khuamu ning sersiam ta hau, ka lungput sersiam ta hau. Mi chambau ka si ti ai theimi cu mi lunglawmi nan va si dah ti. Jesuh cawnpiaknak si keimah cawnpiaknak si lo. Kan chambaunak kan i theih cikcek lo ahcun a tling tuk tlon hin dawh kan tlun cu. Keimah ti tlon dawh kan tlon peng hi dawh Bawipa nih a huat cemmi si cu. Hi dawh nan thlak ta dih lai ee ti pengmi si cu. Chambaunak kong lawng hi chim zeican dah va rauh hnga mu. Luka a ngan pariat a hme pahra zeidah kan cawnpiak. Jesuh nih a thawh hna i Pathian pennak kong biathli hngalhnak cu nannih cu pek nan si cang. Sihmanhsehlaw midang cu tahchunhnak bia lawng in chim an si lai. Cucaah cun an zoh len lai nain an hmu kho lai lo, an ngai len lai nain an hngal kho lai lo tiah a ti. Cucaah cun vancung pennak cu hiti mi zoh in hmuh khawh si lo caah hiti taksa hna men in theih khawh si lo ee ti. Cucaah mi tampi hna an mualpho tawn. An mualpho tawn. Luka ngan hlei sarih me pakul ah kan hmuhmi cu Farasi mi a cheukhat nih Jesuh cu zeitik ah dah Pathian pennak cu a tlun lai tiah an hal. An anih nih a leh hna i Pathian pennak cu hmuh khawh in a ra lai lo, hi taksa mit in hmuh khawh si lo ti kha chim duhmi si. Cu ni ka kan hmuh ṭhanmi cu Johan a ngan panga me 39 ah Cathiang kha ṭha tein nan kawl. Cu nan kawl cu Cathiang chungah cun zungzal nunnak kan hmuh hmanh hnga maw tiah nan ruahnak nan ngeih caah a si. Asinain Cathiang nih a dihlak in a chimmi cu keimah kong a si ko ti. A cung a tang kan zoh si ahcun keimah cu vancung a rami Pathian Fapa ka si tiah kaan chimh hna le nan zum fawn lo. Keimah kong lawng te a si dih ti. Hika zong ah kan hmuh ṭhanmi zeidah a kan cawnpiak ti si ahcun Marka ngan pasarih hme paruk kha kan van zoh ta lai. Jesuh nih a leh hna i nanmah kong a rak chim tikah hin Isaiah a va hmaan thiam dah. A ṭial bantuk te khan mi thiam nan si taktak ko. A ṭialmi cu hitin a si. Pathian. Pathian nih aa thawh i hi mi hna nih hin an bia cun an ka upat ko, asinain an lungchung cun an ka hlat taktak a ti. An bia cun Bawipa, Bawipa an ti ko. An tuahsernak zong a ṭha ko. An lung chungah ka um lo, an ka hlat tuk ti. Keimah nih ka hrilhfiah si ahcun. Annih nih minung serchommi nawlbia tu kha Pathian nawlbia taktak bantuk mi kha an cawnpiak hna caah an ka biak hi an ca zeihmanh a ṭhahnem lo ti. Pathian biak ṭung i a ṭhahnem lomi um rua. Nannih nih cun Pathian nawlbia kha nan chiah riangmang i minung cawnpiaknak tu kha zulh nan duh deuh tiah a ti. Jesuh nih cun a thawh hna i nanmah cawnpiaknak tu kha fehter i Pathian nawlbia hlawt kha nan thiam ngai ko ti. Khrihfabu chung le miphun chung in chungkhar kan cawlcanghnak ah hin kanmah duhtlinnak in Bawipa duhtlin a biapi deuh. Khrihfabu chungah bylaw le constitution ruang kan sual zul dingah nawl ngai lomi hna zul dingah zapi zul dingah an suai. A ṭha maw a ṭha? Cucu man kan zul ṭung i Bible bia pakhat man kan zul ṭung lo ahcun i do ti kan i dawt ṭung lo ahcun thla cam u ti kan cam ṭung lo ahcun ka chim duhmi si ko. Minung nih nan sermi tu kha zul nan duh deuh. Asinain kan cawnpiaknak thlarau biathli te hna nan zul duh lo. Nanmah nih siseh ti nan duhmi tu kha Khrihfabu a siter. Innchungkhar kar a siter. Phundang ka chim si ahcun Khrih na innchungkhar kar na nupi le na fale nangmah ta si lo Pathian ta si caah na duh paoh na ṭhihruai ko hna lo. Pathian fanu fapa fanu fapa kan fale kan nupi le si. Zeitin kan hruai hna lai Bible chung ai ṭial dih. Innchungkhar kar i hruai ning ai ṭial dih. Hihi ka chim cemmi si tu hin. Nupi le ngaihchiat zong Bawipa nih duh lo, val ngaihchiat zong Bawipa nih duh lo. Thlarau le biatak in na hruai hna lai. Innchungkhar kar i bawi bik simi cu sal sinak nai thim lai ti. Na fale nih zohchun awk tlak tein na nung lai ti. Pat Jesuh nih cun a thawh hna i nanmah cawnpiaknak tu kha fehter nan duh deuh ee. Pathian nawlbia nan chiah dih ti. Cuahcun hika a tling taktak. Hi lawng hi sermon sila sau sau ngai a rau lai. Khrihfabu chungah innchungkhar kar miphun chung kan i hruainak ah hin nanmah duhnak lawng lawng nan kawl, nanmah nih nan timi lawng tlinter nan duh. Phundang in chim ahcun meeting kan tuahnak ah kanmah duh tlin lo pupat i thinhan bu lawi peng, lawi hnu zong i cen tlo i va vui vai peng i mah zong thinlung zawt viar. Mah duhnak tlinter a ngah lo te ti. Bible hmun dang ah cun mi zapi duhnak kha na zoh lai ti kha a kan cawnpiak lengmang. Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi lawng kha an lut lai. Matthai ngan pasarih me 21 ah. Ka Laimi nih kan zaten Bawipa, Bawipa kan ti, a hrin ṭhami khamhnak comi vialte zong nih kan ti dih. A piangthar lomi zong nih kan ti dih. Cu ni a phak tikah mi tampi nih keimah cu Bawipa, Bawipa, na min in Pathian bia kan chim i na min in khuachia tampi kan ṭhawl hna. Na min in khuaruahhar thil tampi kan tuah hna. Khuachia ṭhawl khawhnak power a nei cang. Thawngṭha bia chim cang, khuaruahhar thil ti khawhnak a nei. Kan hngal bal lo kan ti hna lai ti. Hell le van kong si lo, atu lio i evangelist kanmah pawl bantuk a zia chia tukmi dawh kan timi si cu. Ngaihthiamnak nun chim i ahohmanh ngaithiam bal lomi. Dawtnak nun Pathian rian hi aw dawtnak nei taktak lo a ṭuanmi kan tampi cu. Hi ko hi a kan timi cu. Khuachia ṭhawl kho cu nan uar tuk. An ṭhawl ko lai e. An zia te hna chia tuk rih cu. Jonah hmanh kha tuak hmanh. A chimmi thawngṭha nih dawh Nineveh khuapi a thlen hna la thin han cu. Hihi na si lai ti ka theih le dawh ka rak kal duh lo nak le ka zamnak ka si a ti cu. A zia ṭhat lo ning hi. Ka chim cang kha thawngṭha chim tampi kan um lai. Vancung pennak kan pem lo ahcun kan pa le Baptist ram i thawngṭha chim cuahmah mi anmah tein ko mi zong khamhnak cu an co cio. Thlarau ram ah kan i rual lo, ai lo lo. Hell an tla lai hei ti bantuk, khuachia fa hei ti bantuk. Atu YouTube chung nan hmu lengmang kan thek lo maw? Hakha CACC in ti maw, zei in ti maw? Khuachia siang in ti ti nan chim kho. Kha bantuk chim phung si lo. A ca zong a ṭhem nem lo. Kha bantuk a timi hna pawl thinhang dih. Zeidah chuahpi lai? Satan pa nih a kan beng hnawh lai. Khoika khoika sianginn kai pek ah an hrin ṭhan ahcun vancung kai cio ko lai. Cu ni a phak tik i mi tampi nih Bawipa na min in Pathian bia kan chim. Na min in khuachia tampi ṭhawl khawhnak power man kan nei. Khuaruahhar thil ti khawhnak man kan nei ti cu kan hngal bal hna lo ti cu zeṭhat lo tuk ahcun pennak chung luh khawh si lo ngaihthiamnak ram ah. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i nannih cu aho nan si kan hngal bal hna lo kal ko tiah kaan ti hna lai. Pennak chungah cun ngaihthiamnak neih bu lawng luh khawh si ti. Ngaihthiamnak nih le har tuk. Ngaihthiam nu nih kan Khrihfabu kan cawng hna lai. Nikhat ah ka nupi nih ka cungah palnak tuah ahcun voi zeidah ka ngaihthiam khawh lai? Na rei dih lai thla na cam lai cu Bawipa na hal lai cu. Na rianṭuannak ah na bawtu nih na rianṭuanṭi hawi nih ka cungah Bawipa nih ngaihthiam nun ka neih khawhnak ca dingah voi zeizat hi dah mirang nu mirang pa le ṭuan hawi nih an van ka ti ahcun a ngaithiam khotu pa ka si lai nu ka si lai. Nai rei dih lai thla na cam lai na thinlung ah Bawipa hmunhma na lakter lai cu. Cucu training cu ka kainak sau ngai cang. Fawi bak lo, fawi bak lo. Atu tham cu an van kan ti ti ce sile rochok rohamei car kan lo le rohamei car khi dai ziar nan van to cun fik mi chuk chol cho. Atu cu kan kong dup dap an van kan ce to chi kan ngam cu. Ta cuai kan ngam cho. A ze me rel ti cho. Kha kha Satan pa ti nak lawng te cun si fam cu. Zeicahtiah zeidang vialte nakin Matthai ngan cucaah cun hika kan cawnpiakmi cu Bawipa Jesuh nih hi mi hna nih hin Pathian duh ning in Pathian an bia lo. Anmah duh paoh in Pathian an biak ti kha hngalh cang caah Bawipa biakam ning tein Bawipa Jesuh hong langh tikah zeidah a kan cawnpiak ṭhan? Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai tiah Matthai ngan paruk a me 33 ah kan cawnpiak. Cucaah cun a zeidang vawleicung thil vialte nakin sertu Pathian duhnak kawl hmasa u law. Pathian nih tuah timi tuah hmasa law na chunglei na lungput vialte ka rem dih ni zan ah kan cawn cang tian zan ah kan cawn cang. Hi vialte na rem i Bawipa pennak in na kawl taktak ahcun hnangamnak zong keimah sinah um a ti. Vawleicung rumnak tangka zong keimah sinah um. Hakai chung te hna ka zoh ngat. Rumnak sui ṭha ngun ṭha ṭha na keimah sinah um ti cu te. Rumnak keimah sinah um ti cu te. A nun a thiangmi hna ka pek hna lai ti. Cucaah cun kan Khrihfabu ah a biapi cemmi cu kan i tinhmi hi kan Khrihfabu nih Pathian lawmhter a si hau. Innchungkhar kar ah Bawipa bawiter lawmhter a hau. Kan chungah Bawipa lawmhter a hau. Amah ai lawm ahcun tuah khawh lomi zeihmanh nei lo. Na lungput nai huat tukmi zong Bawipa ca a thet fawi tuk. Nai hua lo le mah belte cu a ṭha ngang ruah nai ruat peng le kan i ruat peng cio cu kan theih hlan ahcun ka lungput kai ruah kai huat khawh tuk cu. Mi ngaihthiam ka duh ka ngaithiam hna lo ka thin a han ning khur si. Ka nupi le ka fale dawt cikcek ka duhmi hna ka duh ning ka daw kho hna lo cu. Ka pastor te zong ngeih dawt cikcek ka duh hna ka daw kho hna lo. Kai huat khawh ning khur si. Atu tu cun Bawipa nih a ka zaangfah cuahmah ve. Hi ka rami vialte kan dihlak te nun kan cawng hna lai kan ti kha. Sal pathum bia kha Bawipa nih a kan cawnpiak. Matthai ngan 25 a hme 14 in kan zoh ahcun vancung pennak cu khualtlawn i aa thawhmi pa bantuk a si. A salle kha a kawh hna i thilri kha nan rak zohkhenh hna lai tiah khan a ti hna. Pakulnak zawn ah khan ka van kal colh lai. Pakhat pa kha cu thong pakhat cu thong nga pek a cunglei zong khan nanmah tein rel pa ko lo mu. Matthai ngan 25 a me 14 in kan zoh si ahcun pakhat cu khual a tlawn lai khan nang hi thong nga kaan pek ta thong nga hi na rak zohkhenh lai ti. Pakhat kha thong hnih a ti. Pakhat kha thong khat a ti. Khual tlawnnak ah rak tlun tikah thil zohkhenh a fialmi hna kha zeidah nan lawh ti kha a van check cang hna. A van check cang hna tikah thong nga a kentermi pa nih khan thong nga kha a sinah a rak ap ṭhan a ti. Ka bawipa, thong nga na ka pekmi te kha nangmah sinah hin ka rak ap ṭhan. Cun ka rak chaw ka rak leh ca khan a dang thong nga hi ka hmuh caah thong nga zong hi na ta ṭhiamṭhiam si hi rak i lak tiah a pek. A bawipa ai lawm tuk ai lawm tuk. Sal ṭha thil hmete i zumh awk tlak sal ṭha na fel tuk na ka lawmhter tuk ka lunglawmhnak i hrawm ve tuah thil mete zohkhenhnak ah dingfel tuk in na zohkhenh ca thil lian nganpi zohkhenh tu kan khan cang e ti kan Pathian min thiang thang si ko seh. Bawipa nih zeidah an fial? Na pum thiang thlarau bia kan simi ṭha tein na zohkhenh lai ti. Na dawt cikcek lai ti. Na kut hi thianghlim tein na tuah lai, na thinlung na thianter lai. Na chungah ka rem lomi vialte na chuah dih hna lai. Na nupi na fale zohkhenh kan ding kan fialmi ṭha tein na zohkhenh hna lai. Khamhnak in pennak na lupi dih lai. Hi kong ah van pial ta ning law kan nupi le kan fale man in do zohchun awk kan tlak lo tuk rih cu aw. Kan nupi le zong kan nan vale le nan fale nih zohchun awk nan tlak lo tuk rih. Phundang ka chim si ahcun Moses kha hong chuah tikah kha lio chan ah cun Judah mi ngakchia paoh cu thah le hrawh an si caah pa paohpaoh sorry Joseph cu hong chuah ve tikah a nu nih bawm te a ṭahpiak i puan te kha a danhpiak i ti a fenhter timi kan hmuh. A fenhter tikah Faro fanu le sal hna nih an i kholnak hmun ah an rak hmuh. Faro fanu nih a zoh tikah a chuak thiam tuk Faro eh, Moses cu a chuak, a chuak thiam tuk mi si caah a duh tuk ai lawm tuk a sal nu nih timi cu ka bawinu Hi ngakchia te aan zohkhenh piaktu kaan kawl piak lai na duh maw ti. Ka duh tuk hme te hong kawl piak ti si ve. A va kal i Pathian thil khuakhan khuaruahhar simi cu a va kal riangmang a nu kha va au amah a hringtu nu nih a zoh piak ee timi kan hmuh. Cu tikah cun Faro fanu nih timi cu a salnu kha minu hi ngakchia te hi a salnu sala F Moses a nu kha hi ngakchia te ṭha tein ka zohkhenh piak law na zohkhenh man hi tling tein na hmuh ṭhan lai kan pek ṭhan lai ti zeidah chim duhmi si kan nupi le hna nih hin aw nan vale nan fale hi fel tein kan zohkhenh u law Bawipa rian ka ṭuan ti hi pemh law na va le na fale na kan zohkhenhmi Pathian rian ka ṭuan ti dawh na hngalh khawh lo cu aw. Pathian rian bak ka ṭuan ma hi fel tein ka zohkhenh hna a si ahcun ka ṭuan man Bawipa nih a ka pek dih ṭhan lai kha ti kha philh awk saw. Va le hna zong nih kan nupi le kan fale kan in ṭhikiarmi hna le Khrihfabu kan in zohkhenhmi hna a ka tiampin van tuak lo mu. Bawipa rian bak ka ṭuan ka nupi le ka fale ṭha te ka zohkhenh hna ahcun dingfel tein thlarau le biatak in ka ṭhanpi hna ahcun Bawipa pennak chung ka luhpi hna ahcun ka ṭuanmi vialte ka sinah kir dih ṭhan lai ti ka dawh. Thaizing thawk in kan nu le le kan pa le vialte zong innchungkhar ka kan i zohkhenhmi Pathian rian ka ṭuan ti kan pek cang hna lai mu. Kei zong ka pemh ve Bawipa nih a ka zaangfah cu te. Kolosa a ngan pathum a hme 23 hme 24 23 24 ah zeidah kan hmu? Zei thil nan tuah poah minung ca si lo Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei u ti. Innchungkhar kha nan zohkhenh hna zongah Pathian rian bak ka ṭuan ti kha na pemh lai ee ti. Mi tampi cu hika han zero na ka chim duh. Thil hme te zohkhenh ah hme kan fel lo tuk hi. Innchungkhar khar fale khubil i thlacampi hme kan fel lo tuk hi. Ka fale hi Bawipa hmai khubil in thlacam mi hna seh ti duh nu le pa nih bilpi lo. Fale sik lawng thiam a ngah lo te. Kannih kan rian cu an ca zong thunawk tlak te nun piak ka pei si cu. An ca Bawipa ṭih piak ka pei si cu. Cun pei ai zul dawi dih lai cu. Thil thong a zohkhentu a timi ai khat cu aw. Hi cu sermon tampi ken kip ah ka tuah pengmi cu. Zei ka ti lai? Ai lomi tam tuk Bible chungah hin. Innchungkhar kar le Khrihfabu zohkhenh man i kan fel lo tuk Bawipa duh ning te si rih lo ahcun zeitindah? A lian ngan tukmi vancung thluachuah pawlawtnak ai tel chih lomi hmu deuhdeuh Bawipa ca sian deuhdeuh tlak deuhdeuh sian deuhdeuh thil hal hi thawng tuk duh hlah. Bawipa duh ning te nun hi zuam law na hngal khawh lomi ke Bawipa nih a theih dih an pek dih lai. Hmailei te chin fa par thluachuah tiang khi ani nih a theih nang na thei lo. Zeican na nun lai man ai thei lo Bawipa nih theih dih. Kan Pathian biak ning ai ai nawn nok ngai ko dakaw. Mi tampi kan zum ning zong ai nok nok ngai ko dakaw. Hi ruang Laimi kan dam ti lo, Khrihfabu zong kan dam lo. Pathian kan duh ning khi a puan par tuk lawmmam caw. Denmark ah crusade ka tuah lio ah David nu nih sia chum rawh lo ka duh tuk ko nain kul kho bak lo ti cu ka zoh le minung an tam tuk cu a leng inn khat bak an mi ning ka leng cu ah na duh pek la lo ka ti le ka capo ko cu ka duh tuk hme te ti cu na duh ah cun ul diam cang hnga lo hme maw ka ti le ka ul kho bak lo ti cu kan chim la na duh lo timi kan chim la ti zeitin ti cu dollar thong 20 kan pek la ti ning law ni sari ul he nai lap tuk la na thei maw ti le kai lap khi la ti cu na duh lo mi cu Pathian nak mi tangka na duh deuh hi zeiti mi thluachuah na hmu khawh la kan nupi le man nih he nan va le cu ka nupi nih ka va nih a pakhatnak bak ka chia seh, keimah ka daw bik seh ti na duh cu Pathian zong nih hin tangka nak ka duh deuh seh, zeidang vialte dah ka duh deuh seh law a dang fimnak, thiamnak, rumnak vialte pahnihnak pathumnak a chia seh ti duh cu aw. Kan nih Pathian hi pakulnak hrawng hmanh kan chiat mi na lo ka mi cheukhat cu cu bu thluachuah hmuh duh ngang a si kho lo takan Pathian biak ai ning cang lo tuk. Thong nih tu kha cu ai khat ko a kal ning. Thong khat pa tu hi cu ah zaangfak si. Thong khat pa hi cu sorry. Cun tangka thong khat a mumi pa kha cu a ra lut i te, Bawipa, nang cu mi khepkha na si kha ka hngalh. Na cin lonak hmun ah khan theitlai na lawh tawn i na tuh lonak hmun ah khan tirawl na ṭuan tawn, na ṭuan tawn. Cucaah kan ṭih i na tangka cu vawlei chungah ka thuh, ka thuh ti. Zohhmanh, na tangka cu hika an um ko hi, tiah a ti. A bawipa thinhan ning khuaruah cu. Mizang thu santlai lo pa. Cu bantuk minung ka si ahcun bengte tal a rak chia lo pei. A tu tal kei hnga cu a tangka kha chu duh. Thonghra a neimi pa kha chabu pe u ti cu. Pathian bia zong hi aw a duhmi nih kan duh chin lengmang. Kan rum chin lengmang. A duh lomi nih nan nan duh lo chin lengmang, nan theih ciami nan philh. Nan pianthar ka nan ngai ṭhan. Ka rak pianthar ka cun cutin ka rak um le atu cu ka si ti lo. A cu bantuk cu mol do pianthar ka ka cu kum khat nu kum khat di ṭhan atu cu thlarau lei puitling si ding si hnga lo maw? Aho mi tang cheu nol peng le tang cheu nawn kho lo cun ka fanu ha sia ni le ka van soi ta la mu. Ha sia nih ni ah kan pa fa motor ni le bia kan ni ru le papa ti hoi ka ngakchia lio kong na thei ti ma te zei me ka ti le mingi kan rak um lio khan aw ruapi a sur pawn Pathian a ṭap rua tiah ka rel ti Pathian mitthli a ruapi ka rel ti rak thei ve lo han cun ti a ping le pang do thil ruah viar foi tuk chaw Pathian bia zong kan pem lo ahcun ning cang lo hin dok viar cu le cu ca cun hika zawn ah hin i tangka fangkhat lawng eh thongkhat lawng a simi pa hi cu zeiti tangah khan cun hi sal santlai lo pa hi khualeng mui lakah khan hei hlonh u, khika khin a cangrai vairial sala va ṭap seh ti cu. A cheu nih le pek chan nu nan pem le an pek chin lengmang, an pek chin lengmang, cheu cheu kat man te nan thaw, a cheu le bang cheu hra cheu li nan thaw. Atu Australia kalnak i Bawisang nu timi cu khuaruahhar nu si. Zinglei na zi palin thla cam le khuadei tiang a cam. Cheu hra cheu li thawh caw. A rum bik zong an si lo. Amah hmanh nih Australia hi ka hin keimah lawng hi amah a tangka ten ca ka tim cu. Bawipa nih thlacamnak thei ca Khrihfabu lian tuk nen ka ca i a vanlawng ticket kha ani a free. An in thla kan cam cu Bawipa nih a zaangfak in an Khrihfa upa le pastor nih ka timi cu hi hna chung hi chera chi an thawh bal lai lo kan lunghring in ka ti cu. Ah ani cu khi ka um lio zongah vei ah Melbourne um lio zongah chera chili pei thawh cu a si lai a chera chi ka tam tung ti cu. Zica a pek deuh deuh thluachuah a tam deuh deuh, a pek deuh deuh a tam deuh deuh cu. A cu lak lai chera chi ka na hmaan te thawh lomi cu thluachuah mu na ka mu la ti ruat ve duh hlah. A thawh pengmi hna co ding cu nang na ta si lai lo cu. Tette van khang law ning law Bawipa nih a ka zaangfah caah American ram chung khual ka tlawnnak ah pakhat pa kan hawipa cu zu nih a molhter i a mol bak in a molh i a nupi le fale auh a thei ti hna lo. A nupi le fa nih American ram ah ka va a um ti an ti hon an i tim ko nain a hei mak ve hna zuri buin. A au duh ti hna lo, a fak tuk. A nupi cu a ngaihchia tuk i kan i ṭhen bak a ti ve le a pa i anu anu le pa nih nupi dang an ṭhit piak hna a au duh hoi lo tuak hmanh tluk molh cu zei ruangah zu ruangah a molh bangin molh voi khat ka kal ah khan a dang an i thleng i ai thleng kho lo voi hnih ka kal ah khan pakhat pa a molh bak i a molh mi a min ka thei lo le si Bawipa nih ka ngaithiam seh ti. Ah, ani le bang kha cu khuasik ah khin ti inn leng a chuak le an a fale le a nu le pa an lungre thei ning hi. Eh sala a nupi le a fale mu. A pa a fapa nih 911 au hi kai tim lengmang nai ka nu nih na pa sia na pa sia zaangfah ko ti cu. Bawipa nih a van thlen. Ka pa kong cu ka van khang deuh lai lo. Pakhat pa kha a thlen ve. Ani hi a sual tuk a khi mei te hna a kangh a hnar te hna tlawmpal a beu a sual tuk caah khan mu le ani kha pipu chiatsernak ai pehtlai mi a pa nih a rak tuahsermi a chia tukmi a fa cung a tlungmi a si cu i an pa cu vei si cu an pa i a pa cing ram uk bawi rak si le hlei kha ki cung pi a donh le mah khan a sal pakhat santlai lo bikmi kha a kai tala tit lungpang ah a si ti cu mah lungpang ah khan hei tum cang a ti le tum le a san khawh in khur sin ti cu cu hlei a hlei a phelh kan a ti a cungah a chiah ti cu cu ka kan pi kan pu hna tuahsernak hi a ṭha lo tuk atun tu na van kan cawnpiak lawng bak ka lung a fiang kan tuar ning a fak tuk cang mu ti kha a chim tikah cu pa cu a piang thar Bible tlei bak in tak tin khur bak in Bawipa nih a zaangfah cui a voi thumnak ka kal ahcun atu i nupi auhnak kong i a nupi le a fal zong a philh cangmi pa cu a ṭhu ve i kei hi ka duh fak i zeidah ka tuah ti si ahcun hotel an kan hlan piak hotel chungah ka erh hna keimah zong rawl ka ei lo anmah zong rawl ka ei ter hna lo pakhat pa le bang cu saza pa ka thi cang lai hi nili hi ka hi ka khem ka hon lan nili bak zu ka dinnak rawl ka ei ti lo ka bu hi ka thi lai na thi lai lo zu dinnak zong na thi bal ṭhung lo ti tampi in piu ti tin kha tluk van i thleng le nai ka va kal ah khan anu na thia a nupi a rak ngak ciami hna a fale le a nupi kha auhnak ca kha tu hi an tuahpiak cuahmah le auh tim hna cu cu tluk i a molh cangmi hell ah Satan nih an duh zong duh lo zongah an thlarau he an taksa tha timi hna kha Bawipa nih a thlen hna kha bantuk te kha tampi chim ding ka nei nain cuticun chim luai ma cu a sau tuk lai cu mu cu kong ah cun va fim tuk a hau maw hau hlah va molh hau maw hau hlah cawnnak le nak ai sai lo nang ti ai sai lo cawnnak na ruang kan zaangfah ti si lo thiang thlarau ṭhawnnak si ko dawtnak lungthin he na zuan hnawh taktak ahcun rawl ulnak he na zuan hnawh ahcun ai thleng oi khat lai ti ka phan ve caah khan kan nu ka chim tikah oh nangmah nawl si ko se ti tikah cun yes ka pek hna i tika zong ka cawk piak cang le ani kha a thi cang lai lawipi cang u ti si ko sizung ah khan ka hin kan nung tlawmpal khan cang ca khan atu a thei lomi zong kan fale hna zong an um ka khan khul an tlawn dih caah kan pastor te zong an um hna lo caah khan atu i ka chimmi hi ka thinlung Bawipa nih thei dih Bawipa nih a tuahmi kong tu kha chim ka duh le zu ding tuk si caah a thin a car dih cang i sizung ah khan an chiah i doctor te nih khan a thi ding a si cang caah nan lawipi cang lai doctor nu a ra lai i min an thut piak hna nan lawi lai ti si sizung khat an hngah a nupi zong a ngaihchia tuk amah zong kha lungfim tein ka thi ko lai timi lungput nei ve cu tikah kei kha siza chung thlacamnak ah kan kal ta lai ti tikah zeidek tuah kai tim le ka huam huo lo kei kha a ruang cu thil tuah ding ka nei lungtho lo ngai in ka kal kan kal tikah ka thlacammi ka philh khawh lo bakmi cu ka zoh hna tikah mi nunnak ka zoh tikah ka ngaihchia tuk ka celh bak lo amah zong lungfim tuk in thi ding si a thin kha lung ah rian ṭuan ti lo thlen lo ahcun ti si ka ngaihchiat tuk bu te hin a lucung te ka tok Bawipa Pathian atu caan bantukin kan in herh hringhran ko ee ka aw na theih tawn zungzal bantuk aw van theih ṭhan ko Bawipa ka zaangfah a thin hi doctor te thiamnak nih a dam kho ti lo tangka tampi zong nih dam kho ti lo a thin a car cangmi hi Jesuh na min in a thisen a thin chungah thisen lut kho cang seh thahri nih rian ṭuan cang seh Jesuh min nawl ka pek Jesuh min in damnak ka pek thisen ka kholh piak cang tiah tawi tein thla ka cam piak ka lung chung an rian a ṭuan tu um ko lai ti bantuk khi um peng American ka hong tlung Ka hong tlun tikah zeiruang dah thawng an ka thanh bal hnga lo ti ka hngak peng an ka thanh bal ti lo. Thawng thei ka duh keimah zong khual ka tlawn peng caah kan i chawn bia kho lo. Nizan ti ni ah khan kan hawipa nih 40 thlacam mi nih a van ka chawnh. Saza chung kha lio thla na cammi kha atu a dam cang i pei Zeitiklai thlacamnak zong an tuah cang. An in chawn lo maw ti le an ka chawn lo. Ka phone number zong an thei ṭung lai lo. A thi lai tiah doctor te nih lawipi cang u. A duhmi rawl te pe cang u law lunglawm tein thi cang seh tiah annih America annih Mirang pawl cun theih ṭha tein an chim ko hna. Amah zong an chim bak. Atu hi Bawipa nih zaangfah le amah atu cu ka chawn lo. A hawipa hi zong tu zing nih kan i chawn. Australia nih an ka chawnh peng cu. Cucu khual ka tlawnnak ah hi prophet nu pakhat i thla rak ka campiak lio khan saza chung a ti nan innchungkhar an vengtu hna hi Pathian thlarau lawng rak si lo te vancungmi ka hmuh hna ti cu nangmah lawng an vengtu vancungmi pasarih an um ti cu le kei cu ka hmuh khawhmi si lo caah kai lawm tuk e ka ti ko na nupi le va le zong vancungmi nih an ven bak hna ti cu nu nih rak timi cu atu ning te na kal peng ahcun mithi an tho bak lai an tho hrimhrim lai Bawipa nawl rak ngai ve a ti cu ka van ruat oh ka ruah phok khok phak lo doctor te nih a let mi cangmi cu ahcun doctor nu mirang nu nih timi cu hi kei zong Khrihfa ka si ve caah hi bantuk cu minung zakhat ah pakhat man hi an um lo an um ma um lo ti si ti nan biakmi nan zumhmi Pathian nih a tuahmi si ee tiah a kan ti ti cu an i lawm tuk an mitthli tla dih an ti amah cu dawn a si dawn khuami mu khakha keimah sunparnak caah si loin hi ka zumtu Pathian fale nih thla nan ka campiak lengmang pulpit cung kan pastor te nih thla nan ka campiak thlacam bu nih nan cam cu i a theipar lawng te si dih kei nih sal sinak hi vawlei hri kei hi aw Bawipa nih a ka zaangfah le toidor lei kam kha a ka pek ve cang caah min than hi ka duh bak min a thangmi hi kan rau lo an rau lo hawi hlan i Pathian rianṭuanmi zong zei an rel hna lo hman deuh deuh kun deuh deuh kun deuh deuh lawnglawng ka duhmi si min than hi si pulpit cung zong ka ngiarmi si lo zuding pakhat ka thlen khawh ahcun aman a fak tuk innchungkhar kar family ai daw lomi tam tuk an i daw Bawipa nih zaangfah cang hna fa nei kho lomi nu pakhat um hi bantuk van chim in theih har ngai nain life in hna um ca khan ti fa nei kho lo va rak nei bal i lung a fa nei lo ca a lung a dong cangmi si an puai zan ah khan va dang a van nei cang cu mu sorry ka thinlung ah khan thla kan campiak hna lai ti ani lawm tu khuadang pi ko men van ka cahmi si caah ani kha va pahnih rak nei fa nei lo caah khan fa nei kho ti lo ti an timi si a nau in a chung i thiang tein Khrih le thisen ka ṭawl piak cun naute zong Jesuh min ka pek hna ka ti an pa hi zuding tuk a si caah a ṭap tuk ṭah zong a nei bal lomi an nu cu ka ke ai tlaih ka ke hi ai tlaih a lu hi ka ke a bik tin a bih chih thla ka cam piak tikah atu ni zan nai han ka chawnh i e kha lio thla na cammi kha atu i fate kan pawi cang e an ti kan Pathian min thiang thang si ko seh CBMC Khrihfabu Bawipa nih a kan dawt keimah lawng a ka daw lo CBMC khoika Khrihfabu nan si CBMC Khrihfabu khoika dah um Washington DC na pastor hoi ho dah si ka pastor te pahnih an min ka chim hna aw a va sunglawi dah an ti kei nih ka ti tawnmi cu Baptist bak ka si Baptist milam Baptist Pathian biathli thei Baptist hol thei lo holmi Bible te hol thei lo kei cu hoi bantuk si lo voi nga te ka hol le tawi te lawng ka hol hol ka duh zongah ka hol kho lo a rat caan ahcun kham khawh zong si hlei lo amah tin chikhat chikhat te ra kha bantuk ka si Baptist nan ka ti kho lo ka ti tikah a kenkip ah hin mu Baptist ram thawngṭha ka chim zong ah hin Bawipa nih thluachuah pek tuk living chat ka chim zong Bawipa nih thluachuah pek tuk Zeiruangah vancung pennak timi cu zeitluk i a lam lomi sin zong kan i pum kho lai zeitluk i a lammi sin zong kan i pum kho lai cu a kenkip ah kan um kho lai cu a ṭha mah nih ṭha tinak lawn zawn lawng si lo cu aw kha bantuk tete kha tete ka khan si ahcun a saupi lai ca a rauh tuk sual lai ca khan kha vial tu khan si law thawngṭha bia lei van lut ṭhan si law vancung pennak cu lo chung i thuhmi ro thil bantuk a si pakhat khat nih a va hmuh sual tikah a khuh ṭhan ta tawn a lung aa lawmh tuk caah a ngeimi vialte kha a zorh dih hna i a va kal ṭhan i a lo ning piin a va cawk tiah a ti. Matthai ngan 33 a me 44 a kan cawnpiak. Vancung pennak a ṭhat a thei cangmi hna cu zeiti? lo ning pin a cawk timi kha a neimi a zuar timi kha Pathian ca zawt ai siang Pathian ca tangka sian dih Pathian ca temtuar ai siang zan tim zongah thlacam a duh Bawipa ca tiah a sian dih zeica cu ka hmun ah cun taksa thinlung thlarau damnak thluachuah vialte a um dih ti theih a neihmi vialte a zor dih a cawk bak a ti Bible carel hmanh men nan huam hua lo cu aw a huammi kan um bantukin a huam lomi kan tam tuk Bible carel lo luklak thlacam lo luklak in zeitin hme thlarau lei kan ṭhan khawh hnga dinfelnak zong kawl cikcek ve hau cu te cu lak lai ma du pa um buin a si ko lo te American zong nan thei ko te ziruang la lampi ah speed limit khi 75 te nan tar zulu khi pin khi panga paruk lawng nan lon khawh na du ah zakhat mong peng ca a tik cu za tik an in tlaih ti la an in tlaih lai le chim ngai lomi a du pa um mi covo ti na co ti lai cu bantuk cu zei covo thongkhat lawng a ting comi pa covo palik an um zong um lo zong a ṭha te Pathian nih a hmuh peng tiah stop sign ah dir dir ding so dir tinak su nawl kan ngei lo kho ning zumtu vialte na miding fel hna covo hi aw a piang thari mah duh paoh mi nih co phung si lo Bawipa a ṭihmi hna covo hi mu Cucaah na tangka hna Bawipa ca na sian ve lo, Pathian ca zawt zong nai sian lo, na caan sunglawi zong Bawipa ca nai sian lo, na fale zong na sian hna lo, na thinlung nai sian lo. Pathian rian na ṭuannak ruang, sualnak ruang si loin Khrihfa pa rian na ṭuannak ruangah mi nih soisel zong kha ton ding kha tampi ton hau lai cu. Kha bantuk nai sian cu Bawipa na ca siang tuk ve lai cu. A tampi cu Bawipa nih thluachuah pekmi lawng si kan duh. Bawipa ca sianmi kan nei lo. Vancung pennak cu rili chung i chehmi sur bantuk kha a si. Rili chung i chehmi sur cu kan vor tikah nga hi ei ding he ei lo ding he a tlaih dih. Tam tuk a tlaih ti. Cu tikah cun vancung pennak a pem cangmi hna cu a hmun ding thil kawl zia kan thiam i vawlei cungah thihtak te ding kong ah kan lung a buai tuk lo. Zungzal mifim mi hna kan ti kan pale hna thlarau nih hruaimi hna kan pale cawnnak sangmi hna hi an khuaruahmi vancung lei lawng te an ruah peng ca an neihmi Bawipa caan sian cuahmah an sian cuahmah an thinlung an an i pek cuahmah tikah Bawipa nih an herhmi thei tuk thluachuah pek thluahmah hna cu a tangah chimmi cu 48 ah chimmi cu a khah tikah khan ti ngatlaitu nih khan tikam ah khan a daw ti a sur kha a daw tikah khan ei lo ding simi kha a hlonh hna ei ding simi kha a lak hna ti cu tluk cun vancung pennak a ṭha ti a thianghlim vulei mi nih cun aw vulei thil hi dong lo in an kawl ve cu eka pakhat an neih pahnih neih in duh inn ṭha an neih inn ṭha deih in dolh an duh an neih neih dolh an duh a dong kho lo na thih lai ni tiang kawl hmanh na duh tling lai lo Fimnak zong hi cawng luai mai law cawn ding bak a si caw na kum khua he ai tuak ding kan cawng ko ṭha ko kan phak ka an rak timi cu Kenneth Van Bik nih rak chimmi cu America na kum 12 siang ka kai cang le ka an ka chim chin mi si ka duhmi cawng peng ning law ka thi tiang zong a zo la lo ti cu cu tuk cun vulei duh tlin lonak si asinain Bawipa Jesuh cawnpiaknak ah cun ka bantuk si ve lo Vulei ka tei cang ti hlah u ti. Ka thlarau ṭhawnnak neimi nih vulei nan tei bak lai ti cu. Sining i lungtlin hi rum a si ti. Cu belte cu minung nih neih khawh si lo. Bawipa nawl ngeihnak tangah he zumtu camin puai phi peng ve mi het sit tiah Bawipa kawl peng ve mi kha minung nih neih khawh lomi sining i lungtlinnak Pathian nih a van kan pek. Ka kal lai Bawipa mi mizaw damter hna lai Bawipa nih mi thlen lai timi minung sinak nih neih khawh lomi kan chungah Bawipa nih a van kan neiter i amah nih a tuah ve amah nih sunparnak co ve. Kannih cu kan thi te ko lai. Hi ka ummi hna hi kan anung thai ding kan um lo kan thi dih lai. A tuan le tlai lawng ai dang. Zeicahtiah Pathian pennak cu holh sawhsawh le bia sawhsawh men a si ṭung lo. Pathian pennak cu thil ti khawh ṭhawnnak pei a si cu. Korin kuat khatnak a ngan pili hme pakul ah Pathian pennak cu pulpit cung i necktie he sute biaṭha vialte va lim khi si ti lo. Cawnpiak teaching thiam tuk khi si ti lo. Pathian pennak cu thil ti khawh ṭhawnnak, na neih khawh lomi chunglei ṭhawnnak, mi ngaihthiam he ra ngaihthiam khawh ṭhawnnak, mi zudam hera damh khawhnak, mi cawnpiak thlen khawhnak, sining lungtlin khawhnak ṭhawnnak, mi hmai ralṭhat deuh tikah ralṭhat khawh ṭhawnnak. Minung neih khawh lomi nan nei lai ee. Oi khat ah tette ka rak khanmi kha nan theih ko lai tiah ka ruah ko. Germany in ka hong zuang le Bawipa nih ka mang ah ram hni na ka hmuh hi cebik pa ka hmuhter cu Germany ka va lu ah hin ram hnin mang a va lian ngan ve ka ti cu. Zeidah si khika ram i ka va kal tikah ram tampi ram nga hrawng ka va kal cu mu mizaw Bawipa nih damternak a tuahmi thil tam kai lawm Bawipa ka ti. Asinain thla hnih le ni hlei nga ka rauh caah ka nupi le fale ka ngai tuk cang hna. Khrihfabu zong kan ngai tuk hna. Ka hong tlung lai hrawng hi cu khua ka ruahmi hi ka family kong lawng si cang. Khrihfabu kan ngai tuk ve hna ka lawng si cang. Thla ka cam tik ka ka nai chim ko nain kan hawn chuak. Cu tikah cun Germany ka van i thawh le Iceland timi ah khan ka va ṭum. Kei nih kai ruah ning ahcun tuzan cu DC ka phan lai, ka, ka family ka phan lai ka timi kha Bawipa nih ka lungput theih dih. American lei vanlawng kanmah DC zuang ding paoh kha kanmah kha kan kal kan zuang kho lo. Ramdang a zuang mi an zuang pek. Kan i hel lengmang kan buai. Zan ahcun an van kan speaker in an van au le khualeng an kan chuahpi bat kan i cit. Ka khup kai bil le ka, ka, ka hotel an ka chiahnak te ka khup kai bil. Bawipa Pathian na fapa kan kum ko hi. Zeidah cang ti Bawipa nih a ka chawnh. Nangmah ruang van ruang ka zunter lo ti. Amak khur si. Kan zaangfah i cawnnak zong nei lo, thiamnak zong nei lo. Hi tluk in kan zaangfah. Na tlun lai hrawng vialte na thinlung kan thei dih. Keimah nak na nupi le fa na duh deuh hna. Cu ruang vanlawng ka zuanter lo ti cu. Ka ṭap lengmang sau tuk ka ṭap. Bawipa ka ngaithiam. Keimah lawng ka ṭap peng hotel chung. A thaizing ah ka hong zu. Minung cu ceu cu kan si ko. Tette khan ding tam taktak kan nei. Cucaah Thiang Thlarau nih a hruai cangmi hna hi mah duh paoh um hnga lo. Khamnak co sawhmi bantuk si lo. Denmark ram zong ah tuak hmanh u. Kan va kal le a timi cu Denmark mi nih an timi cu nannih Laimi mipem hna atu hi biakinn a chiami zong nan rem dih biakinn ah thla nan cam peng nan i nuam tuk kan in zoh hna lai. Kannih mipem kan rak si ka nanmah bak hi kan si kan i khat bak. Atu cu kum 30 kan um cang. Kan rum cang i Pathian kan herh ti lo. An ti hna cu. Ka lung a fah khawh in khur si. Cu bantuk si ve lai cu phan um tuk kan Laimi lak zongah. Bawipa nih timi cu Matthai ngan hlei kuami 23 ah Jesuh nih a zultu cu a thawh hna i ti vancung pennak chung luh hi mirum mi hna caah cun a har ngaingai lai tiah a chimh hna. Ka van nolh ṭhan rih ko ning law kalauk ca i ṭhimka chung luh kha mirum mi hna ca i Pathian pennak chung luhnak in a fawi deuh lai. Mirum mi pawl hi Pathian an herh lo tuk caah an lung a lian tuk. An tangka he le lu awk ṭha ṭung lo. Cu bia cu a zultu hna nih khan an theih tikah an khuaruahhar i ahodah khamhnak co kho kun lai? Jesuh nih khan kha an chimmi theih hna tikah dengteo in a zoh hna i ti. Hihi minung ca si kho lo, sihmanhsehlaw Pathian ca zeizong vialte a si kho lomi bak lo ti. Khamhnak tu cu kan co cang nain pennak chung luh har tuk. Luka ngan 33 me 18 ah Jesuh nih a thawh hna i Pathian pennak hi zeitindah zei he dah aa lawh, zei he dah ka tahchunh khawh lai? Mipa mipa nih a lo chungah a thuhmi a tuhmi anṭam ci he aa lo ti. Anṭam ci cu a hung ṭhang i thingkung ah a cang, a nge ah khan va nih bu an sak tiah a ti. Chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun vancung pennak cu a karhmi phun a si ti. Australia ram ah ka timi cu ka um lio nakin ka kal hnu ah thluachuah nan co deuh lai ee tiah Bawipa nih a ka chimter lengmang. A cheu cu an i zum lo. Atu atu le tu nan ka chawnh. Na chim lio khan kan zum bak lo ti cu. Kan comi tam tuk ti peng si. Bawipa nih kan zaangfah ca. Ziruangah kan nih tuah khomi si lo. An inn chungah kan lut, Bawipa he kan lut. Bawipa min in thluachuah kan pek hna, Bawipa nih thluachuah pek hna. A tangah ti ṭhanmi cu thilnu he lo ti. Thilnu cu phul tikah a karh rawl tampi kha thawhter ti. Vancung pennak cu a karh chin lengmang mi si ee ti. Mah Khrihfabu ca lawng si lo, tlangpi nih tlangpi ca lawng si lo, mi vialte ca si ti. A cheu cu vancung pennak kha kauhter si loin kan bitter, kan bitter. Kanmah ca lawng kan rel. A si lo. Tuzan hi atu pak okay. Ka van kal cuahmah le ti. Nan van ba pah rua ti cu tlawmpal cu ka hmuh ko nain caan kha tampi pariat reng lo pi kan ot ca khan den van ka theithiam piak pah lai mu. Vancung pennak cu hi bantuk a si lai. Voikhat cu ngaknu pahra hna khan um e ti Mathai ngan 25 mi pakhat in kan zoh si ahcun le ka van lanhtak lai i pariatnak hrawnghrang khan van zoh ko si law ngaknu pahra hna hi an zate hi zinan an rak nei ko ti. Zinan kha an nei mei nih khan Bawipa Jesuh mo mo nu thiang rat ding kha an hngak a ti. Cu an hngah tikah cun a dang panga hna kha zei ruang dah an hruh? Fawi a ra rih lai lo tiah khan an um. Sualnak an tuah tikah, palhnak an tuah tikah Bawipa van nawl ṭhan, rawl van ul ṭhan, Bawipa ka chim sual, ka tuah sual, ka ngaithiam tiah Bawipa nawl ṭhan lamang an thei ti lo. Cucu voidang ah kan chim tawn bantukin na telephone cu iPhone X si zongah battery na tu lo cun ai hmang kho hlei lai lo. Kha bantuk a si. Bawipa i pe pe thleh peng hau caah panga hna cu an hrut tuk. Palnak an nei zongah Bawipa nawl ṭhan thei lo. Sual phuan an thei lo. An zinan kha rawn ṭhan an thei lo a ti. American ram ah hin na motor a ṭha bakmi a tharmi hi datsi di ter hman lama maw hmanh an in tli lai ticket in pek ko lai. Daithlan man. Datsi ti hna e ter nin ti lai cu. Monu panga hna tu cu an fim a ti. Zero nan fim. An zinan e tikah i fill up i rawn ṭhan an thei ti. Palnang tu tikah Bawipa ka ngaithiam an ti ṭhan. Cucaah ahopaoh i khamnak na co hnu ah Bible ca na rel thla na cam na thlarau lei na hong ṭhang nai lawm. Na cungah um bal lomi um lengmang Bawipa nih an zaangfah. Bible carel lo in um thla cam lo um na tol deuh deuh lai i na hrin ṭhan ko zong na pianthar ko zong ah khan taksa minung bantuk na um lai. Biachim na thiam ngai nain na muisam ah Bawipa lang ti lai lo. Cu tikah zeitindah tuah hau? Thlacamnak in zinan kan fill up kan rawn ṭhan lai. Rawl ulnak in zinan kan rawn ṭhan lai. Sual phuannak in kan zinan kan fill up ṭhan lai. Thlarau in khat tein kan um peng lai. Monu thiang, ai mopa thiang, innka van king tikah ready kan si peng lai e. Nupi tlangval pa cu a van hon tikah innka van king tikah ready tein panga ummi hna cu an lut bak. Panga hna tu kha cu innka an van king tikah kan hngal bal hna lo, sualnak tuahtu hna kan ti hna lai, kir ko u a ti hna cu. Cucaah cun palh minung hi palhnak a nei lengmang mi kan si caah kan palhnak te Bawipa sinah nawl ṭhan lengmang hau caw. Kan zinan kha rawn ṭhan lengmang hau. Mi tampi cu kan i sawsawh. Mi an ngei kan chiatter hna zongah thu hluam kan i hngilh. Kan thinlung chungah zertiannak kan nei ko zongah mipu thaw ngai in kan it. Mi lung kan fater hna zongah kan i hngilh kho rih. Kha bantuk kha thlarau nun taktak a neimi nih a si kho lo. Johan kuatkhatnak a ngan pahnih a mek 17 si ko lo maw ka palh sual maw? Khrih thlarau na chung cang hnu Khrih thlarau toih na si cang hnu cun cawnpiaktu na herh ti lo timi khi hi adang ti vawlei cung fimnak kong si loin na chungah sual rem lo tu um lai. Amah nih an hruai lai ti amah cu lawmhter. Sualnak na tuah tikah nai nuam ti lai lo. Mi an ngei na chiatter tikah Bawipa nih duh lo ti na chungah nai nuam ti lai lo. Cawnpiaktu ṭhabik na chungah a bawi lai tinak si aw. Khi tiang khin Bawipa kawl selaw a nuam tuk lai cu nun timi hi. Kei zong kha bantuk ka rak si ve cu. Ti ko ning law Pathian rian ka rak ṭuan ka ka pemh ve lo caah Canada Kitchener ah khan thawngṭha bia ka chim. Bawipa nih a ka zaangfah caah mi lai an piangthar. Kha lio chan ah cun revival tlung tuk ko mi tong chim lo ka neih hna man a teng bak an i teng cu aw. Kha revival zong ka tu ai din cang hin an hmu ko lo maw? Caan khat ti lawng lang cang hi. Minung thlen zong a har tuk cang. Amah belte ṭhami Bawipa nih a ka zaangfahmi cu a cikpak te ni thleng cuahmah ko nain an zia rem taktak. Mah lio ah cun kan pa thlarau Baptist lei kan pa pakhat fak tak an pulpit cung ka ṭhuat. A ruang cama nih khan evangelist an lu chuah tuk nak paoh cu Khrihfabu a buai ti. Laimi hlimsang nih kum 50 an kan ṭawm a kan ṭem ṭawn cang i kan i ralrin awk si ti. American ram i evangelist ṭha tein zoh hna law kan duh lo ning phung an chim ahcun pulpit cungah caan kan pe hna lai lo, kan khar dih lai timi kha a chim an ti. Tikah minung sinak in kai ruah sual i ka lung a fah tikah vut ka chim sual. Ka lawi tikah ka chim lio cu zei a sullam ka thei lo. Ka lawi tikah khan Reverend Jehu te inn ah ka tikah kai zuam ti lo, ka chung a rian ṭuan tum cang. Ka hong tho i Bawipa zeidah a si ka ti. Ihnak ka lei i ke hnawhnak in ka chiah piakmi ka khup kai bil. Bawipa rak ka hngalhter tuah zeidah a si. Ka it le kai nuam ṭung lo hi tluk ka tha bat bu ka ti. Zei ruang dah pulpit cungah na rian si lomi na tuah? Ka lau tuk cu hnu cu pulpit cungah mi tuah ka duh ti lo. Kan rian si lomi chim hau lo. Anmah tein kal cio ko hna seh. Ti kha Bawipa nih a ka pemter cang caah cawnpiaktu ṭha bik Jesuh na chungah um taktak maw? Vancung pennak chungah a bi taktakmi chungah mi a lupi khotu Thiang Thlarau nih na nunnak a hruai maw? Khamnak tu cu na co cang cu teh. Atu cu khatimi khan kan um caah. Cucaah cun monu mopa thiang a hong luh tikah khamnak a co ko nain a nun a thianghlim lo tukmi nan zul kho lai lo. Khamnak a co ko nain a nun a thianghlim lo tukmi pawl hi khoi thlen um ve te hnga? Hi cu sermon dang si. Cutai kan kan cawnpiak ṭhanmi cu zeiti? Roma ngan 14 me le 7 ah zeicahtiah Pathian pennak cu ei le din menmen a si lo. Kan Khrihfabu i puai kan tuah bantuk a si lo, Christmas lawmhnak bantuk si lo. Thiang Thlarau pekmi dinnak, minung kanmah te dinnak cu ka tipi hna, ka tuahpi hna, keimah um hlah ning law kanmah sunparnak lawng te cang dih. Thiang Thlarau pekmi dinfelnak na nei cang maw, kan nei cang maw? Jesuh Khrih a ding tukmi a fel tukmi nih na chung le na nun a nun han hrawm maw? Na thinlung ah control maw, na body control maw? Thla ka cam tawn ah hin Bawipa ka thisa chungah, ka thlarau nunnak chungah, ka tak chungah na thlarau khat dih ko seh. Nangmah nih control ka tuah, ka zaangfah tuah tiah thla ka cam. Minung kan der tuk lawmmam caah ka chungah nangmah bawi nangmah nih ka thinlung uk dih. Ka hmurka veng, ka thinlung veng, kai pal sual lai ka veng. Thla ka cam ah ka telh peng, ka telh peng, Bawipa nih a ka zaangfah bak. A dinnak a van ka hrawmh ve, a van ka hrawmh ve. Hi Thiang Thlarau pekmi dinnak hi Laimi vialte kan chambau dih. Lam sawsawh si lo ti. Hallelujah luklak si lo ti. Phundang ka chim si ahcun. Ei le din min min si lo. Thiang Thlarau pekmi dinnak. Zeidah ti ṭhan? Phundang ka chim Thiang Thlarau pekmi daihnak ti. Daihnak a ti tikah Thiang Thlarau pekmi daihnak. Miphun daihnak, innchungkhar kar daihnak, mah pumpak daihnak, miphun daihnak i Khrih chung lawnglawng ummi si. Cucaah Bawipa kan pale zong nih kan cawnpiak lengmang mi le Adam pin an chimmi van i cawn ve ko ning law kan Pathian nih miphun dam hmasa dah kan fial lo. Khrihfabu dam hmasa dah kan fial lo. Na innchungkhar khar family dam hmasa dah kan fial lo. Nangmah nu keimah pa hi dam hmasat law mi tampi a damter khotu na si lai ti no si caw. Kan Khrihfabu in kan pastor dam hmasa seh ti na duh lai si lo, nangmah dam hmasat. Pastor te lawng nih lian pengmi si duh. Pastor te caan ah thlacam huam nai sai lo. Ka tak an si lo. Hi kong hi ka kalnak kip ah Bawipa nih thuk tuk na ka chimter. Khrihfabu ṭemṭawnnak vialte a ka phoihter dih. Khrihfabu kan rian cio a um. Kan rak thei hlan ahcun kan molh cio cu teh. Atu Bawipa nih a kan theiter cu teh. Kan pastor te pahnih caan thla bat tak tein rawl kul bal timi nan um maw? Pathian nih a theih dih. Kan pastor te pahnih caan zeitik thlacam ka dai thlang bal lo. Ka duh zong duh lo zongah CBMC Khrihfabu cu ka family si ve, ka um peng chung cu. Ka lawng dawt ngah lo. Dawtnak cu tuahsernak lang se ti si. Pathian kan biaknak a biapi cemmi cu Khrihfa pa zong thlacam piak kan herh tuk ve. Kei zong ka ti tawnmi cu ka thlacamnak in Bawipa nih khuaruahhar thil tampi a tuah caah nannih zong nih thlacam piak ka herh tuk ee, thlacam ka cah zungzal ve. Bawipa nih a ka zaangfah ni 40 thlacammi pawl hi ka ca thlacam in tam tuk. A ka zaangfah ca. Atu zong an ka campiak cuahmah, an ka campiak cuahmah. Bawipa nih rian a ṭuan cuahmah. Cucaah Thiang Thlarau pekmi daihnak taktak hi na chungah um hmasa si ahcun na thinlung a dam lai. America nih nuam tein um lai. Zom hmanh keimah in chungkhur kan rak kan zom hmanh u. Hawi dang in ṭha ṭha nan nei lio inn hlang bu tein kum peng. Inn ṭha kawl hi ka thei ve hnga lo maw? Thazaang ka ṭhawn lio bak ka ṭhawn khawh tuk. Khi in kan hlan ah khan kan i lawmh a nuamh tuk cu a nuamh tuk cu. Kei cu tangka ka nei bak lo. Tangka hi kan nu nih tuthla hi zeitindah kan bil kan pe kho te hnga maw a van ti na hin khoika le khoika a lang tlang hna tangka kan kuat cu. Tang khoika le khoika an chuak peng tangka timi hin. Le khei chim duhnak cu kha bantuk te nak cu khamhnak a comi mi nih phak khawh si lo. Zumhnak ṭhawng he a nungmi nih cun Bawipa hi keimah nakin a rum deuh ai phuang peng lai timi kha taksa nih neih khawh lomi kan chunglei Bawipa nih amah nih a tuahmi lawng te si dih cu. Pakhat nu le bang pastor pa nupi si le rian ka ṭuan bal lo sia chum aho dah ka a voi the first paycheck ka pek lai tiah thla ka cam nangmah ra ne dir ka chim ti hna mu. Kanmah Khrihfabu zong nan si pah ko kha cheu cu na kan leng ta mu bantuk si. Kha bantuk khan Bawipa nih kan kawl tikah thinlung daihnak taktak kan hmuh tikah cun hi vawlei nih hna a hnawh tukmi a buaimi hi a ca mithi bantuk kan si caah hi vawlei hnahnawk nih a kan tawng tam kho lo, a kan tei lo. A si ṭhet luklak te pawl tei khawh phun kan si lo. Khatiang khan Bawi Pathian in a biak si le bia law law, ṭi law law, thluachuah munak khin nar nai ro pal sual a tangka lawng thluachuah ti cit lai ci nai pal di lai. Bible nih tangka timi khi tangka thluachuah ti hna timi khi chim ah a tam tuk sul lai ca ti. Khi cungpi a phanmi Pathian thluachuah rami ti ai dang ve caw. Tangka thluachuah ram a sit lai lo. Kha Thiang Thlarau pekmi lawmhnak tu si deuh ee. Sifah zong i lawmh. Ah. Nai ah khi Dalat pawng ah thlakhat chung crusade ka tuah lio ah khan kan nu hi sizung ah phan bak in a zaw. Le ka thinlung ah khin tlun ding khi a ra lo. Sizung ah a um i ka fanu hasiam ku ca holh kong an buai lo i a dang zong mi tampi zong kan i chim hna lo. Sizung ah phan bak kha kan zumhnak der ahcun elaw tiah khuazei hung tlun a fawi ti cu zeidah Bawipa nih tuah timhmi si. Atu hi tlung dingin tuaktantu ka nei cang i ka tlung lai lo. Ka nupi a thi a nun ah Bawipa sin ka ap cangmi si. Ka tlung nai sai lo. Tlung lo te ka chim peng ca khi ka hmun ah thluachuah an co ning khur si. An co tuk. Mi nun a remh tuk. Susi tuah bu in rawl ul min tam an tampi cang. Bawipa nih zaangfah an co. An co bal lomi thluachuah tampi an co. Thiang Thlarau pekmi lawmhnak, zawtfah zong i lawmh peng. Tangka neih lo zong i lawmh peng. Cu bantuk cu mi molh kan lo ngai cu mu. Kan molh lo. Bawipa nih a tuah khawhmi si kha. Vancung pennak a ṭhat khawh ning kha. Cucaah cun Pathian fale nih ka kan cawnpiak ṭhanmi cu cucaah cun Pathian mi hna cu an pa pennak chungah ni bangin an ceu lai. Cucaah hna nan ngeih cun thei ko u tiah a ti. Matthai ngan 33 he 43 ah. Hna nan nei ko ahcun thei ko u. Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu vancung ah na pennak tlun bantuk vawlei na pennak tlung ko seh. Vancung i si te dingmi kha vawlei a si kho ti kha kan cawnpiakmi si. Cu ahcun Pathian mi hna cu an pa pennak chung vawlei cung hrimhrim ah hin hiti an in zoh tikah mi thinlung hrim ah khin Bawipa dawtmi fa a si ti kha mi nih hngalh khawh lai. Na lu na chuahnak poah ah Pathian sunparnak a lang lai. Na umnak Khrihfabu ah Pathian sunparnak a lang lai. Na kalnak kip ah Bawipa sunparnak lang lai. Lawmhnak in an khat lai. Vancung pennak kan pemh hau, Laimi nih kan pemh hau. Pianthar sawh za lo. Matthai ngan 33 he 23 ah zeidah kan cawnpiak? Cun vawlei ṭhatnak hmun i a tlami thlaici cu vancung pennak kha a thei i a sullam zong a hngalmi an si ti. Vancung pennak thawngṭha hi ṭha tein a hngal i a sullam zong a hngalmi a pem bakmi an si lai ti. A biakal ning te um. Vancung pennak kong kha na theih cang. A sullam zong kha ṭha tein na thei nai nunpi na zuan naw bak ahcun a ti. Thei kha an tlai lai. Thei kha ah sala. Thei ṭha an tlai lai i a cheu cu a le 100. A cheu cu a le 60, a cheu cu a le 30 in an tlai lai ee tiah kan cawnpiak. Tuchun ni ah mi tampi thei kan tlai kho ti lo. Kan rian kan piangthar kan ti kan rianṭuan ah rianṭuan hoi nih kan cel lo kha. Laimi rianṭuan ṭimi kan tam tuk. Amin ka chim lai lo. Kan rianṭuannak ah Pathian biachim a thiam ning hi kan i din kar zongah Bawipa bia kan cawnpiak peng. Kan rianṭuannak ah cunglei bawi sinah li lawng tein rian a ṭuan a timi um. A kan dih dawh caw dih an ti. Cu lawng si lo hmun dang zong ka theih. Tette khan a thiam ngai kan rianṭuan ah homan kan cel lo a kan ti cu. Laimi kan si Kawlmi an si lo. A cui ka piangthar ti ve. Rianṭuannak homan nih cel lo. Thil thisen te tawi peng. Mi kong cei a ṭhawn khawh chung i ṭhawn. Zei thluachuah mei kan hmu hnga? Atu i thluachuah na hmumi ho, ti tlo ei lo na ṭuanmi thazaang man dawn na hmumi si ho. Pathian thluachuah ta khan ram a sat lo te. Ai dang chim ah cu sau tuk lai cu. Cucaah vancung pennak biatak te a zuan hnawhmi cu a let zakhat bak in nan tlai lai. A cheu cu a let 60 a cheu cu a let 30 nan tlai lai ti. Tuzan thaizing thawk in kan Khrihfabu vialte nun kan cawng hna lai. Atu tan i thawngṭha na theimi a pingpalo ne ser sul lai ti ka phang tuk. Zuan hnawh thlacam i nunpi ve. Na tlai lai, thei na tlai lai. Ka piantharnak sau tuk cang ti thei bak man tlai bal lomi. Misur kung si ti ṭung i theipi tlaimi. Nan theih bantukin Johan a ngan hlei ngami pakhat kha kan van zoh ta si tlawmpal te kan si ahcun a donghnak lei van kal ko si law misur kung na cin tikah ahohmanh nih kaltak tlok um bal lo. Na cin, na caw vuat, non na toih, ti na toih, a hong ṭhang, a nge ṭhalomi cikpiak ah zeicah tampi a tlai khawhnak dingah a ti duhnak si. Na hmur a ṭha lo tukmi cik i hlonh hau. Na kut hi a ṭha lo tukmi thenh a hau. Zeiruangah thei ṭha tampi na tlai khawhnak dingah na lungput a ṭha lo tukmi cik i hlonh a hau. Cucu zeitindah kan si lai? Kan pum thiang thlarau bia kan simi kan thianter hna lai, lenglei thiannak, chunglei thiannak kan kawl lai. Kan thinlung put vialte kan thianter dih lai. Nget ṭhalomi vialte kan lungput kan kan hlonh khawhnak ca dingah rawl kan ul lai, thla kan cam lai, nun kan cawng lai. A caan hong rau deuh tikah zei ruang ah dah a ruang don a hau thei tampi tlai khawhnak ca ding a thlummi tlai khawhnak ca dingah kanmah hmangin a thlummi theipar mi tampi damnak mi tampi thluachuah thluachuah phurtu pa phundang ka chim si ahcun a lak fawi bik ah hluanku pa kan Khrihfabu um ruangah kan Khrihfabu Pathian nih thluachuah pek timi si kho tiang kan i zuam dih lai. Kei zong a tuak ai tinmi hi CBMC ka um ve ruangah hin keimah hmangin Pathian sunparnak lang bak seh ti kai tin bak mi si. A lang chin lengmang lai. A lang lo kho lo. Bawipa nih a tuah khawh dih. Mi tampi cu mi nih bawmmi lawng si kan duh, mi bawmmi kan duh lo te. Bawipa nih bawmmi si kan duh ahcun kan kawl lai te. Cucaah kan nge ṭhalomi kha cik i hlonh hna. Zei ruangah thei tampi kan tlai khawhnak ding ah si ee tiah kan cawnpiak. Cun Bawipa fale hna, tuzan i thawngṭha bia kan i hrawmmi hi na thei cangmi zong a tampi lai, na theih thei ciami lawngte si lai mi a dang thei ding khi a thar vala a um lo. Cucaah tuzan in ai nunpi mi nih thluachuah nan co lai kha i zuam cio hna si. Mi chambau ka si ti ai hngalmi cu minglawm in nan va si dah. Vancung pennak cu nanmah ta si ee tiah kan ti caah Bawipa nih tuzan thaizing in thla nan cam tikah in hngalhter hna seh Bawipa na khuabil ve thla cam ve ka chambaunak thupin ka hngalhter ka taksa tiang lawng ka hngalhmi hi cu kai hngal kho rih lo Bawipa nih in hngalhter ahcun na ṭap thluahmah ko lai Mi na ngaihthiam hna lo ding nai thei cang lai. Bawipa na lawmhter lo ding nai thei cang lai. Na i sasawh rian na ṭuan sawn na kal saw Bawipa duhnak na kawl lo ding nai thei cang lai. Cu cang ahcun Bawipa ca kar van hlan tikah Bawipa i phuang cu na dir saw ai phuang lai lo cu na van kal lai Bawipa nih an zaangfah lai. Na fanu le cung kut na chuan lai, na fapa cung kut na chuan lai. Kan nu le hna zong na vale cungah kut chuan thlacam mi nan um maw? Cam u.